Kaccayana-sutta-pāṭho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aṭṭho akkharasayyato akkharapādayo ekacattāḷīsaṃ, tato dantā saḷā aṭṭha, rahumatā tayodasa, aññe dīghā sesā byañjanā, vaggā pañca pañca somantā, aṃ iti niggahitaṃ. Parasamaññapayogge pubbamaddhodiṭṭhamassaraṃ sarena viyojaye, naye paraṃ yute, iti sandhikappe paṭhamo khandho. Sarāsare lopaṃ vā paro assa rūpā, kvaca savaṇṇaṃ lutte dīghaṃ ubho ca, yame dantassādeso vamo dudantānaṃ sabbo canti, dodasa ca. Ivaṇṇo yaṃ nava evādisari pubbo ca rasso, iti sandhikappe dutiyo khandho. Sarāpakatibyañjane sare kvaci dīghaṃ rassaṃ lopañca tatrākāro, paradave bhāvoṭṭhāne vagge ghosāghosānaṃ tatiyā paṭhamā, iti sandhikappe tatiyo khandho. Aṃ byañjane niggahitaṃ vaggantaṃ vā vagge eheyaṃ saye ca maṭṭhasare yavamaddanatararājāgamā, kvaci o byañjane niggahitañca kvaci lopaṃ byañjane ca, paro vā saro byañjano ca visaṃyogo, iti sandhikappe catuttho khandho. Ghosare puṭṭhasāgamo kvaci passacanto rasso, abho abhi ajjho addhi tena vā ivaṇṇe atisacantassa kvaci paṭipattissa puṭṭhassu byañjane o avassa anuppattitthānaṃ vuttayo gato, iti sandhikappe pañcamo khandho. Sandhisuttaṃ niṭṭhitaṃ. Jinavacanayuttaṃ hi liṅgañca nipacate, tato ca vibhatiyo siyo añño na hi sanaṃ samāhi sanaṃ samiṃsu, tadanupparodena ārappane sikhasañño, ivaṇṇuvaṇṇā jalā te iti khayāpo āgo sāgamo sesaṃ sāsavekavacane ca, etimasmi tassāvā tato sassa sassāya, ghorassaṃ no ca dvādito naṃ mahi, amāpato samiṃ samānaṃ vā ādito o ca, jalānamiyuvā sare vā yavakārā ca passaññassa ca, dāvaseyosu ca avaṃ mahi ca āvassu vā, tato namaṃ paṭimhālutte ca samāse osare ca, tabbhiparitupapaṭṭhe byañjane ca, gonanaṃ mahi vā suhināsu ca, aṃmo niggahitaṃ jalapehi, saralopo mātesappaccayādimhi, saralope tu pakati. Aghorassamekavacanayosvāpi ca, nasisamimanapuṃsakāni, upādito naminnaṃ innaminnannantīhi saṅkhayāhi, yosu katanikāralopesu dīghaṃ sunaṃhisu ca, pañcādinamattaṃ paṭissinnimhi, na tussanto yosu ca sabbassa vā aṃsesu, simhi vā aggissini yosvakatarasso jo, vevo suro ca mātulādinamānatamikāle, samāhi samiṃnaṃ mahābhimahi vā, natimehi katākārehi suhisvākāro e, sabbanāmānaṃ namahi ca, atonena so so vā dīghorehi, sabbayonīnamā e samāsamiṃnaṃ vā, āyacatutthekavacanassa tu, tayoneva ca sabbanāmehi, gato nādīnaṃ pato yā sakkato gassevā gate ca, na amādito akatarassārato yavārappanassa vevo, jalato sassa no vā gabbato ca yonaṃ lopo, rato vokāro ca iti nāmakappe paṭhamo khandho. Brahmassabhamaṃsa vipatissa se mayaṃ yo mipatame na dussanato na tassa sevā āsimbhi aṃ napuṃsake avaṇṇacake totiṭṭhāsasmiṃ nāsu naṃ mahitaṃ vā imasiddhamaṃsisu napuṃsake amussādhuṃ iti bhūmanapuṃsakasaṅgayaṃ yo sudvinnaṃ dve ca ticcatunnaṃ tisso catasso tayo cattāro tīṇi cattāri pañcādinamakāro rājasārañño rājino se raññaṃ naṃ mahi vā na mahiraññā vā smiṃ mahiraññe rājini tumhāmhākaṃ tayi mayi tvamahaṃ simhi ca tvamama se tuyhaṃ mayhañca taṃ mamaṃ mahi tvaṃ mamañca na vā na mahitayā mayā tumhassa tuvaṃ tvamaṃ mahi padato dutiyā catuṭṭhī chaṭṭhī suvo no te me ekavacanesu ca na aṃ mahi vā tatiye ca bahuvacane suvo no umantassā simhi amārapanekavacane samāse ca vibhāsā yo svā no ānesmiṃ mahi vā hi vipattimhi ca susmimā vā unā mahi ca akammantassa ca iti nāmakappe dutiyo khandho. Tumhāmehi nāmakaṃ vāyava paṭhamo sassaṃ sabbanāmakārate paṭhamo dvantathā vā nāññaṃ sabbanāmikaṃ bahubhihimhi ca sabbato naṃ saṃsānaṃ rājassa rājūsu naṃ hisu ca sabbasimhase vā animinā mahi ca anapuṃsakassāyaṃ simhi amussāmosaṃ etatesaṃ to tassa vā nataṃ sabbattha sasmāsmiṃ saṃsāsavattaṃ imassaṭṭhassa ca sabbato kho khapato smiṃ sānaṃ saṃsānetāhi smimāyayā manopanādito smiṃ nānāviā sassacco ete samo lope sassarevāgamo santasaṭṭhassa sobhe bhojanте simhi gacchantādīnaṃ na tassaṭṭho aṃ sesesu na tuva brahmattassa parājādito amānaṃ sayā ca yo na māno sakkato ca yo no samime brahmatokassa ca sakkantassi no nānaṃ sesu ārohimhi vā sunāmaṃsu vā brahmato tusmiṃ ni uttaṃ sanāsu sattuppitādīnamāsi smiṃ silopo ca aññesvārattaṃ vā naṃ mahi sattu na tañca ussasmiṃ salopo ca sakkammantātādīnañca tato yo namotu tato smiminā ā ārorasmikāre pitādīnamasimhi tayā tayīnaṃ takāro tavattaṃ vā iti nāmakappe tatiyo khandho. Aṭṭhanto hi smimanattaṃ tato smiṃ ni sassano samānā jarato ca khapato smiṃ yaṃ vā yo naṃ ni napuṃsakehi ato niccaṃ siṃ sesato lopaṃ gasipi sabbā samāvuso passakkhanipātātihi ca bhūmassaliṅgādīsu samāsesu aññamito pasaññato naṃ jato katarassa yo naṃ no smiṃ ni kissakave ca kuhiṃhaṃsu ca sesesu ca tarato tesu ca sabbasetassākāro vā tare niccaṃ eto tesu ca imasiddhaṃ nihato tesu ca adhunā mahi ca etarahimhi iti yamato āpaccayo na thādito vā hi navanikanayaṇa na tuhi paṭibhikkhurājīkārantehi ini na tussatamikāre bhavato bhoto bhogetu akārapittādayattānamā jarapārasaṃ ākāro vā iti nāmakappe catuttho khandho. Dvādayo vipattisaññāyo vacito pañcamayate taraṭṭhasattamiyā sabbanāmehi sabbato dhi kismāvo hiṃhaṃ hiñcanaṃ tamhā ca imasmā hathā ca yato hiṃ kāle kiṃsappaññekayakūhidhādhācanaṃ tamhādhāni ca imasmā rahidhunādhāni ca sabbassa sodhā mahi vā avaṇṇo ye lopañca vuṭṭhassajjo hi yiṭṭhesu pasatthassa so ca antikassa nedho bārahassa sādho apassakkāñyuvānañca vaṇṇumantuvidānañca lopo yavataṃ taranaṭṭhakārānaṃ byañjanāni ca rayañcakārattaṃ Amha tumhā natu rājā brāhmaṇassakha sattupitādihi samānā va iti nāmakappe. Pañcamo khandho Dhammasutaṃ niṭṭhitaṃ. Yasmā tappeti bhayamāratte vā tathāpādānaṃ dhātūnāmānabhūpasakkayo khācīsvāpi ca rakkhaṇatthānamicchitaṃ yena vā dassanaṃ dūrantikatthakālahimmānadvāropādisāyogavipattālapayoga suddhapamocanahetu vividhapamāṇabhupayogapaṭṭhānaguṇavacanapaṇhā kaṭṭhānadokāgatūsu ca yassa dhātukāmo rocate dhārayate vā taṃ sampaṭṭhānaṃ sīlāgahānuddhāsapaṭṭhārapihakudhātūhisosu ya rādhikā pañcasūna anupatikkhina pubbagatā rocanattha tadattha tumhatthāramatthā maññānādharapāṇini gatayatthakammaṇi asīsattha sammuttibhiyasattammayaddhesu ca yo dhāro tamoghāsaṃ yena vā kahirate taṃ karaṇaṃ yaṃ karoti taṃ kammaṃ yo karoti sa kattā yo kāreti sa hetu yassa vā pariggaho taṃ sāmi liṅgate paṭhamā ārapaṇe ca karaṇe tatiyā sahādhiyoge ca kattari ca hetvatthe ca sattammayatthe ca yenāṅgavikāro visesaṇe ca sampaṭṭhāne catutthī namoyogādisvāpi ca apādāne pañcamī karaṇatthe ca kammatthe dutiyā kālaṭṭhānamajjhantasaṃyoge dhammapavacanīyayutte gatibuddhibujjhapaṭṭhaharakarasayādīnaṃ kārite vā sāmismiṃ chaṭṭhī okāse saṭṭhamī sāmisarādhipatidāyādasakhī paṭibhūpasūtakkusalehi ca niddhāraṇe ca anādare ca kvaci dutiyā chaṭṭhī namatthe tatiyā saṭṭhamīnañca chaṭṭhī ca dutiyā pañcamīnañca kammakaraṇanimittatthesu saṭṭhamī sampaṭṭhāne ca pañcamayathe ca kālabhāvesu ca upajjhāyādikīsaravacane maṇḍitussukesu tatiyā ca iti nāmakappe. Kārakakappo chaṭṭho khandho Kārakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Nāmānaṃ samāso yuttattho tesaṃ vipattiyo lopā ca pakatī ca sassarantassa upassakhanipātapubbako abyāyībhāvo so napuṃsakaliṅgo divussekattaṃ tathā dvante pāṇituriyayogasenaṅgakuṭṭhajaṇṭuka vividhaviruddhavisabhāgaṭṭhādīnañca vibhāsārukkhaṭinapassūdhanadhañyajanapadādīnañca dvipade turiyādhikaraṇe kammadhārayo saṅkhayāpubbo digu ubhetapurisā amādayo parapadebhi aññapadatthesu bahubhihi nāmānaṃ samuccayo dvanto mahataṃ mahāturiyādhikaraṇe pade. Iti yaṃ bhāsitabbumīti bhūmāvace kammadhārayasaññe ca attaṃ na sattapurise sare aṇ kakussakapaṭṭhesu ca kvaci samāsantagatānamakāranto na timhā ca jhāyāya tudaṃ jānipattimhi dhanumhā ca aṃ vipattīnamakārantā abyāyībhāvā saro raso napuṃsake aññasmā lopo ca iti nāmakappe. Samāsakappo sattamo khandho samāsasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vānapañce nāyananānavacchādito neyyo kaṭṭhikādīhi ato nivā navo bhagavādīhi neravidvādito yena vā saṃsaṭṭhaṃ tarati carati vahati niko tamadīte tena kaṭṭhādisannidhānaniyogasippabandhajīvikatthesu ca narāgātasedhamānyattesu ca jātādīnamimiyā ca samūhatthe kaṇṇā gāmajanabandhusahāyādīhitā tadassadhānamiyo ca, upamatthāyitatthaṃ. Tānisitthatthero āruttabbahule, naya tatthatthā bhavetu, na visamādhihi. Ramanīyā ṭhito kaṃ, visesetaratamhi sikkhiyittha, tadassathitivī ca, tappāṭhito sī, dantāṭhito ikayi, maddavāṭhito ro, guṇāṭhito vantu, sattayādhihi mantu, satthāṭhito na, āyusukhārasamantumhi, tappakattivacane mayo, saṅkhayāpūrane mo, saccassā vā, ekāṭhito dassasī, dassesu niccañca, ante niggahitañca, ticca laddharānaṃ, vīsati dasesu bhāgavīsatu, ekāṭhito dasarasaṅkhayāne, aṭṭhāṭhito ca, dvekatthānamakāro vā, catucchehi tathā, dvītihi tiyo, tiye duttāpi ca, tesamatthūpapatthena, aṭṭhuttā divattā diyadadhatiyā, sarūpānamekasesavasakiṃ, ganane dassasā, dvīticatū pañca, chasattā aṭṭha navakānaṃ, vīticattārapaññā ca, sattāsanavā, yo suyo nañci samāsaṃ, tirīti tuti, catuppapaddassa lopo, tuttarapaddāti ca, cuccopi navā, yadanupappannā nipātanā sijjhanti, dvāṭhito koṇe kaṭṭhe ca, dasa dasakaṃ sataṃ, dasakānaṃ sataṃ, sahassañca yomhi, yāvataduttarīdasaguṇitañca, sakkanāmehi, tesaṃ no lopaṃ, vibhāgeṭhā ca, sabbanāmehi, pākāravacane tuttā, kimimehi taṃ, vuṭṭhātisarasavāsaṃ, yogantassa sane ca, māyūnamāgamo ṭhāne, aṭṭhañca, vācātimajjhuttarānaṃ, dīgharassapaccayesu ca, tesu vuḍḍhilopāgamavikaraviparittā desā ca, āyuvaṇṇānañca yo vuḍḍhī, iti nāmakappe, taddhitakappo aṭṭhamokkanto, taddhitasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭha pubbāni vipattīnaṃ ca parassapaddāni, parānāyatanopaddāni, dve dve paṭhamamajjhimuttamapurisā, sabbesamekābhidhāne paro puriso, nāmamhi payujjamānepi turiyādhikaraṇe paṭhamo, tumhe majjhimo, amhe uttamo, kāle vattamānāpaccuppanne, ānattayāsiddhe nuttakāle pañcamī, anumattiparikkapaṭṭhesu sattami, appaccakhe parokkhātīte, bhiyyo pabbutī paccakke hiyatanī, samīpe chatanī, māyoge sabbakāle ca, anāgate bhavissanti, kariyātipannetīte kālādhipati, vattamānā anti anti sittamīmā, te ante sevahe emahe, pañcamī tu antu hitamīmā, taṃ antaṃ sassuvaho e āmase, sattamī eya eyu eyasi eyatha eyāmi eyāma, etha eraṃ etho eyāvaho eyaṃ eyāmahe, parokkhā ahu etatha aṃ maha tatha etathovaho iṃmahe, hiyatanī āhu otatha aṃ maha tatha tathuṃ sevahaṃ iṃmahase, ajjatanī ihuṃ otatha iṃmaha āhu sevahaṃ aṃmahe, bhavissanti sassati sassanti sassasi sassattha sassāmi sassāma sassate sassante sassase sassavahe sassaṃ sassāmahe, kālādhipati sassā sassaṃsu sasse sassattha sassaṃ sassāmaha sassattha sassisu sassase sassavahe sassiṃ sassāmahase, hiyatanī sattami pañcamī vattamānā sabbadhātukaṃ, iti ākhayātakappe paṭhamokkanto. Dhātuliṅgehi parāpaccayā, tijjhagupakitamānehi gajjasā vā, bhujagasaharasuppādihi tumicchaḍḍesu, āyanāmato katūpamānāthācāre, iyūpamānā ca nāmamhatticchaḍḍe, dhātuhi nenayanābhenābhayākāritādihetavatthe, dhāturūpe nāmasamānayo ca, bhavakammesu yo, tassa ca vaggāyakāravakārattaṃ saddhātvantassa, iva nāgamo vā pubbalokañca tathāgatañca bhūvādito anuṭṭhātito nigahitakuppañca divādito yo savādito nunā unā ca kiyādito nāgahādito pappanahātanādito oyirā curādito nenayā attano padhānibhāve ca kammani kattari ca dhātupaccayehi vipattiyo kattari parassapadaṃ bhūvādayo dhātavo. Iti abyākaṭṭakappe dutiyo kando. Vācādivaṇṇanamekasarānaṃ dve bhāvo pubbopāso raso dutiyacatutthānaṃ paṭhamatatiyā tavaggassa ca vaggo mānakikānaṃ vatattaṃ vā asajjo antasivaṇṇākāro vā niggahitañca tato pamāṇānaṃ vā maṃsesu ṭhātitto pāpiko yassa chājjaññā disassa passādissadakkhā vā byañjanantassa co ca paccayesu ca pokkhe ca harassagīse brūhūnamāhabhū vā parokkhāyaṃ gamissanto ca co vā sabbāsu vācasajjatanimmhimakāro o akāro dīghañhimimesu hi lopaṃ vā hoti sarekho e bhavissantimhi sassassa ca karassa sappaccayassa kāho. Iti abyākaṭṭakappe tatiyo kando. Ṭhātantasaṃhimesu asaṃyogantassa vuḍḍhikārite gatādīnaṃ vā aññesu ca guhadusānaṃ dīghaṃ vacavassavahādīnamukāro vassa ye havipariyayo lo vā gahassagge pappe halopo nahamhi karassa gāsattamajjhatahimhi assasmāmimānaṃ mahimahantalopo ca dasatakkhattaṃ tisatatthittaṃ tussatatuttaṃ simhi ca labbhasmā iiṅnaṃ tatthattatthaṃ kussasmādī ca ci ṭhāthātussatthajjaṃ vaddhasavajjaṃ gamissakammaṃ yamhi ṭhāthāmānahāpāmahamatthādīnamhi yajjasādisi sabbato uṅhiṃsu jarāmarāṇaṃ jirajiyyamhi yā vā sabbattha sassādhi lopo ca asabbathātuke bhū eyyassa yāto iyāya nassa lopo yakārattaṃ lopañcetamakāro uttamokāro karassākāro ca o avasare e aya te avāyākārite ikārāgamo asabbathātukamhi kvaci dhātuvipattipaccayānaṃ dīghaviparītādesarūpāgamā ca attano padhāni parassapadattaṃ akārāgamo hi yattanī ajjattanīkārādhipattīsu brūto itimhi dhātusanto lopo nekasarassa isu yamūnamanto ca co vā kāritānaṃ no lopaṃ. Iti abyākaṭṭakappe catuttho kando. Abyākaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhātuyā kammādimhi no saññāyamanupure dathā ca iṃ sabbato na vuttavā vīvā visarujjapadādhiko na bhave ca kvica dharādhihi rammo tasīlādīsu nītavā vī ca saddhakuṭacaramantatarucādhihi yu pārādhikamimhāru bhikkhādhito ca anattayādīnaṃ nupo nuniggahitaṃ padante saṃhanaññāya vā lopo ramhi ranto rādhito bhavakammesu tappānīyānayo ca karamhāri ca bhūto bhavadhammaṭṭhāgamuyujjakarahākārādhihi jājāmamāgakhayāheyyākāro vā te kicca aññe kinnandādhihi yu kattukaraṇapadesesu ca rahādhito na. Iti kippidānakappe paṭhamo kando. Nādayo te kārikā saññāyaṃ ṭhāthātohi tikiccasiddhe iti yamatiyavo vā karato ririya atīte tattavattutā vibhāvakammesu tabbudhagamādhiṭṭhe kattari jito ina sabbattha supato ca isaṃ dusūhika icchattesu samānakattukesu tavetuṃ vā arahassakādīsu ca pattavacane aramathesu Kāmesu ca pubbakāle katukānaṃ tuṇatvā natvā vā vattamāne mānantā sā sātihi rattu pāṭito ritumānātihi rattu āgamā tugo bhave ika iti kipitānakappe. Dutiyo khandho paccayādaniṭṭhā nipātanā sijjhanti. Sā sāti sato tassa riṭṭho ca sāti santapucchapañcahaṃsātihi tato vasato uddhavasavāvuddhatabbahehi tathā ca pañcato khaggo ca bhujādīnamanto no dvicaccavāvuggupādīnañca tarātihi hīno bhidhāṭhito inna anna īnā vā susapaccasakato kakkakakā ca pakkamātihi nato ca janādīnamādiṃhi ca dhammagannahannaramādīnamanto rakāro ca thāpānamihī ca hantehi hohassaro vā aṭṭhahānānaṃ iti kipitānakappe. Tatiyo khandho namhirañjasajjo bhavakaraṇesu anasaggato vado vā sabbattha ākārantānamāyo purasamukkhaparihi karoti sakkhakārā vā tappaccayesu ca tavetuṇādisu kā dhammagannahanādīnaṃ tuttappādisu na sabbehi tuṇādīnaṃ yo canantehi rajjaṃ disā savā nasavantalopo ca mahādhammehi mamayahajjhajjabhabba tathā ca taddhitasamasakitakānāmaṃ vā tavetuṇādisu ca tumhikharūdīpo ca akkharehi kārā yathāgamamikāro tadantato yo kvaci iti kipitānakappe. Catuttho khandho niggahitasaṃyogādino sabbattha khegī sattassa sīdataṃ yajjhassa sarasi tatheha catutthānamantānaṃ dodhe dodhakāre gahassakaraṇe vā gahassa doraṃ dātavantassa lopo kiṃhi vidhante u namakārānamantānaṃ niyuttatamhi na taggatañcajānavumhi karassa ca tattaṃ tusmiṃ tuṃ tuṇhatabbesu vā kāritaṃ viya nānubandho anakāyuṇavūnaṃ taggajājānaṃ iti kipitānakappe. Pañcamo khandho kipitānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Katari kiṃ bhavakammesu kicca katakkhattā kammāni dutiyāyaṃ kato dayādihi mammaccato vā samādihi dhammā gahasu paṭhassevā masussasussa ca jaraccajerā apubbacarassa ca alakārassarehi rayā yānalānā madissaṭṭhassa ro ca pesatisaggapattakāresu kiccā āvassakā dhaminesu nicca arahassakādihi tuṃ vajādihi pabbajādayo nipaccante vilopo ca saccajānaṃ kaṭṭhānānubandhe nudādihi yunavūnamanānanāgānanakāsakāritehi ca iyatamaki esānamantassa ro dīghaṃ kvaci disassa guṇaṃ doraṃ sakhī ca bhayādihi matibuddhipūjādihi ca kato vepussīdavavamukuṭābhūhavādihi tuttatimānimānibhatte akosenamhāni ekādito sakissa kakkhatuṃ sunasunnaso navānuvānununāguṇānā taruṇassa susu ca yuvasuvasubhuvānununā kāle vattamānātīte navādayo bhavissati gamādihi nikkhiṃ kariyāyaṃ na vuttavo bhavavājimhi catuddhi kammanino sesesassaṃ na tumānānā chaddādihi tattaraṃ vadādihi nito khane midādihi tattitiyo usurañjadaṃsānaṃ daṃsassa daṭṭho tathā ca suvusānamuvusānamatodho ca rañjudādihi daṭṭhita irā kvaci chaddaloko ca patito hissa heraṃ dhīraṃ kaccayādihi ko gaṭṭhamaggamānaṃ gandhabbagandhapatādihayaraṃ puttassa putupaṭhāmo vā sasavādihi tuddhavo cayādihi hīvaro munādihi ci vidādihayūro hanādihi nunuttavo kuttādihi dho manupūrasunādihi usanusisā iti kipitānakappe. Uṇādikappo chaṭṭho khandho. Uṇādisuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kaccāyanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sandhimhi ekapaññāsaṃ nāmamhi dvisataṃ bhave, aṭṭhārasādhikañcekaṃ kārake pañcatālīsaṃ, samāse aṭṭhavīsañca dvāsati tathite mataṃ. Aṭṭhārasa satābhayate citte suddhasataṃ bhave, uṇātimhi ca paññāsaṃ suddhabhedaṃ paka